Naam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Samahani, ngami damine mwana pvanu, harimwa mna jardin tsa, tsoyi pvanu, ngaritsabuha hao, ngutse ngudjoka, ngudjodja doni para. Sha, bon, tsiono afdhali nihadise sujet pvokao ngamono hama ngiyo important. Na kapvatsi wakati wa ulatsa madama ze hazi ngizo zindji. Sujet pvokao yandisiwa ne mwanama Abdallah Abdou Hassan. Pvokao hafanya direct mbese ila nde direct ya mwiso yahahe, au ntsudjuwa. Pvokao hakaholeza sujet, pvokao e sujet iyo mimi tsiono hama yo sensitif. Holiho nde namna e mbwana idji présenter o ze nyakati nda zinu wizo. Halafu tsiono afdhali ukaya lazima nidje nieleze e maoni yahangu holiho nde fikira mshindzi pvokao hayamba, tsi hale pvanu, yahonesa ukaya katsi tayari Abdallah Abdou Hassan, holiho ndizo yaona, holiho nde tarikhi yahe ntsi, ike leo baada mbaba Lukmani yadjo henda zahe, yadje yaone mndru pvokao ngudjo trendeya ze ndrongoo zahusu o mrekebisho wahe daula, kana ukana ngudjoka harimwa twaramuo, au kana udjiviwa, au ngaridjo hamba ukaya kana usaidia, uka leo yadje yaone mndru pvokao hafanya hazi oharimwa e baina yaho wakati rarenge indépendance hata zinyakati zinu, sha yeye nge tayari yasaidie yatowe ze nvu zahahe, eka haono mna idjana mndru pvokao katsina nkudi hata oharimwa ye tarikhi yahahe yahe Komori, uwo nde mndru pvokao Abdallah Abdou Hassan, apvo wakati ba Abdallah Abdou Hassan, apvo ndo wandru pvokao ngwadungao zila fikira zahahe, nguono ukaya wandru hama nda wanu wa nyumeni wanu ndo wandru pvokao ngudjodjuwa yarenge nvu warekebishe, ngudjokana twamaa ukaya mndru hama nduwo ngudjoshinda yarekebishe e mashaka mendji pvokao ngayo harimwa e daula. Donc, mimi tsika hundzani nidje nitsange mbapvi oharimwa ye fikira iyo wiyo wiyo, haukaya ngamono hama ze nyakati nda zinu wizo, ngamfikiri karitsi wakati ya ukaya wandru wadoshindana argument, haukaya wandru wesa wapvitsi mwaha na mezi mitsanu uheya, ika ustahiki ke nyakati hama nda zinu, wandru ngwao pvadzima, wandru wafaliki ila objectif. Donc, ili neleze mbapvi kabla rane djandje oharimwa omnomfu wahe mahadisi, tsikandza neleze mbapvi, surtout Abdallah Abdou Hassan yanishiliye ndro ze ndrongoo nandzo nizambe pvanu, haukaya izo ndrongoo pvokao ngizo na uthibitifu. O wakati randje oharimwa e mbwana inu, mbese pvapviri 2 mois au 3 mois baada le 24 mars, ntswesheleya exactement. Sha baada wandru wandje oharimwa e mbwana ze manifestation zifanyiwao iho ula, wandru walo ma plus déterminés, o wandru wadjao wendji, o wandru walo na usiu, holiho nde ze ndrongoo zadjiri le 24 mars. Bahi, le pvandza ilo, apvo kena humkinishihe ke 3 mois, lazima ke bose baada mezi mine hundra mezi mitsanu. Bo mbwa hipvendze wakati uwo, wala wahuu watru wapvoha ze voti, wala ma 12 candidats wala, nano wandru wadji pvokao wataabiha, wandisa urenga e terrain na uwana kiasi ya utosha. Halafu, bon, wowo ndo wakahoneho wakati uwo. Sha tsi hale yapvo, o wanazidjana tsena, tsina udjuwa nambe ukaya o kwadjakaya dès le début, sha o wakati uwo, le pvandza ilo likatosha, la uka mndru yashinde yadjuwe ngapvo wanazidjana wa nyumeni tsa wanu harimwa omva wa kisiasa pvokao wa obligéwa, neze twabia zadjiri le 24 mars, wandjio harimwa e mbwana wawaniyo harimwa, wawaniye entsi yahao. Donc, ezadjiri hindri, pvanu kayiri harimwa mahadisi ya mwiso hama nda yanu ridjwambilana ze kweli. Ahenu ulo na mbandro ngopvo kao ngudjoka très clair, no yasaidiye idaula, keri wandru wayambe. Pvala Yusuf alayhi salam, o wakati yenda Miswiri, bahi hamba ndrongo pvo kawe ndrongo iyo yo muhimu, bese pvala tsiparo yambe harimwa direct. Eni wakati mndru yandzo yafanye hazi ndayi na wandru. Bahi Yusuf alayhi salam wakati yakaudja yamba ukaya, "اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم." Hambia e gouvernement, ya Misri wakati uwo kaya pvanu mimi, holiho ndeze hazi zontsi pia nizidjuwao, hazi pvokao ngamdjodjuwa nifanye ndro, nde hazi yahusu finance. Ndrongoo zahusu zingare budget yahe daula na huibarnamajisha, iyo nde hazi pvokao ngamdjo ifanya ndro. Iyo darsa pvokao ipvweshewa owandru pia, hena mndru pvokao ngwendo mbapvi hanu, pvokao wandru bo Mbwahipvendze kwatsu mdjuwa, apvo si Wakomori baada radjihundru harimwa e bwana inu. Karidjaka udjulana, avec le temps ndapvo wandru wandiso djulana. Afudhwali ndo ka e mwanadamu yaonese, imma d'une manière directe au indirecte, zila hazi pvokao ye mwinyi ushinda azifanye ndro. Si wasayo début, karidja ramatso wala karidja kubali ze complexes za Komori, zirihadaye ramba ukaya pvo tsambe dja wandru watsidjo hamba wedjao, wedjao, wedjao. Sha si wasayo début, rimwambiyani ukaya oharimwa ze enjeux politiques, ne ze enjeux za conflit, ne ze ndrongoo zahusu mobilisation, ne ze ndrongoo zahusu enamna ze révolution zaka u évoluer, na ndrongoo zindji zahusu u résultat ya bonne gouvernance. Bahi, izo, mwengoni mwa ze ndrongoo pvokao si wasaya, ngomena saya. Rilatsa wakati mwindji ya utunda enamna événement hama ndizo zaka udjiri. Donc, apvo, emitwalaa iyo, iyo itsongeza, dès le début, o wakati wandru wandiso tsanganyiha, wandru wandiso ona ze surwawa zaho wandru pvokao wakao harimwa ye mbwana inu, zinyakati izo wizo tsi ndo angalia tsundru, en réalité, ngapvo wanazidjana pvokao, wanazidjana wao, wao kwadja paro fanya siasa. Wala kwadja paro kaya harimwa groupe itsoka yontsi. Kio tsikete baba ziwasi. Harimwa groupe itsoka yontsi. Halafu tsidja fikiri wakati wo uwo uwo. Tsidja fikiri wakati wo uwo, tsipara Bolt. Wo nde mndru nampara handani, baada namwona uka Bolt o zinyakati izo, mwengoni mwa wandru pvokao, o ndo wanazidjana, waka wadje mpoze haku. Tsipara Bolt, tsamba bo Bolt. Ngapvo affaire, enamna embwana iparihani hao, ngammono hama idjoka afudhwali ripare El Arif Saadi, ripare Omar Mirali, ripare Nurdin Mbaye, ripare wala wanazidjana tsimvumbula wasa tsena wakati uwo, ili holiho emabundjilio yafanyishihao, sha wandru ngwadjibaliyao ka wanu sente, wanu ngwadjibaliyao ka wanu wandru fulani, wanu wandru fulani. Ripange mna organisation, pvokao yo ketso oneso kaya, karitsi ubaki oharimwa zila position politique, aketso kaya ngapvo mdzima harimwa ziulonizo, sha omwe, si wandru pvokao karidja paro fanya hazi harimwa ndrongoo zahusu sirikali, wala karidja paro ka harimwa parti politique. Sha ngaridjudjuwao ka si wandru wa nyumeni. Na kabla ya yapvo, Abdallah Abdou Hassan unidunge ndo be iyo hadisi ilo muhimu. Raha Docteur Ahmed yadja pashiya, mi tsende tsitsahe telefoni yahe tsido mpara. Hata wakati yako harimwa ye mitihani ya ukaya ngwandzo yolwawa, enda wamuzise, uka mi mwengoni mwa wandru pvokao rado mpara, ili ridjuwe namna ridjoka humvukisha. Baada ra rassuré, ukaya ngudjo gutsaho yolwawa. Ze direct zangu ngizo yapvo, zahusu ye sujet ya Ahmed, enamna nadjangadje haku, pvokao o wakati uwo, Msaidie nde mndru pvokao haka hazingare dossier ya mneutraliser politiquement. Donc, mi nde nakanandja naka confrontation, ndami na Msaidie oharimwa ze réseaux sociaux. Donc, pourquoi Ahmed? Puisque Ahmed tsiono kaya, oyi mna idjana pvokao, hesa djangadje harimwa siasa, oyi mndru pvokao nge bidiyo, wandru wadoka karibu, be djokira ka wandru wakantsi ngwahadisi, wandru ngwadjo elewana. Donc, Docteur Ahmed ha ngwadjali hashindi hahundru ze ndziya zila, hapashiya hadja Farantsa. Donc, sha wakati uwo, narizenkeza Docteur Ahmed. Sha, izo natsu. Samahani, ola mndru yanipara, Mngu ngudjo djali ike kanipara tsena, ba hanipara harimwa WhatsApp. Na ba karudi hanipara tsena, ye uhomoziya, ngedjo umenya mbapvi direct nandzo nifanya. Almuhimu, izo nakahandza nambe, ndo ukaya, tsiono afudhwali ukaya, wala wandru pvokao ye âge ngarikurubianao, lazima nifanye niwapare, hapvo nadjuwa ukaya, enamna ze ndrongoo zendo zaparihanihe, lazima wandru ngwao en groupe, na ze groupe ngazidje hantsi yo holiho nda zila conviction na ula mwelewano wahazo. Na pvo nadjoka harimwa ndrongoo zahusu daula. Izo tsi ndrongoo pvokao zo udjo urésolvewa ni mndru mdzima, au wandru waili. Sha izo ndrongoo pvokao, e tarehi serambiya, lazima wandru wake en groupe. Ngamdjo mnikani mfano, o wakati Kadhafi yakauruma, yakahenda yarenge zi Libye, iyo groupe ya wandru section nkuu ya kamili ya kijeshi. Même chose, Jamal Abdel Nasser, wakati yakaurenga e ntsi Egypte irende daula ya kimilitaire, hata pvasa. Donc, iyo groupe ya wanadamu wadjipanga, wenda warenge Misri, donc, wayandesa hata e namna iliyo leo, iyo ndrongoo yandisiwa ni groupe ya wandru. Même chose, Hafidh al-Assad, Syrie, wao wandru, sha wao wandru pvoka wadjihundru harimwa troupe militaire. Sha harimwa ntsi zindrwadji tsena, ngodjo parisa wandru pvoka wa ma civil. Pvoka washindi warenge ntsi wakauyendesa, ngodjo parisa kwa wandru wao, wao wandru waka en groupe. Et cela veut dire groupe, cela veut dire quoi ? Une organisation. Organisation pvoka yo suffisante ya ukaya ifanye réforme. Ah, papa iso kashi, kashi na ile. Ah, ifanye réforme, ishinde ifanye mbandrongo harimwa ntsi. Donc, tsika udjua zi habari izo. Iyo nde maana pvokao, tsipara bolt. Tsimwambiyo kaya, apvo El Arif Saadi. Na wanu, wandru wandiso, randiso waona. Woyi Omar Mirali, woyi Nurdini Mbaye no wasa, hata Nurdini Mbaye lazima eke ngwesheleyo. Akakana hweshelea mdjo mwesheleziza, iukaya, tsifanya rifanye groupe ha haraka, yaho wanazidjana wao, en WhatsApp, ili ripveze ribadiliana fikira riwangalie, ako harimwa e mabundjilio mbali na mbali, ngaridjo udjua ridoka na fikira ndzima, halafu renda redje mpoze harimwa e mionano mbali na mbali. Donc, izo ndrongoo pvokao tsika handza nizifanye, o wakati pvokao, e hazi wiyo, idjo kana faida, haukaya, donc, apvo wo début yahe mbwana, donc, wandru wadjo shinda, avec le temps, wandru wadotsaha wala wanazidjana wasa tsena, wandru wendjeza, et puis wandru wadjo shinda wadji organiser, ili wandru wadodji imposer, oharimwa yala mabangwe mbali na mbali, pvokao, apvo kamba balu kumani haro ha maudu, sha omu wandru ngwadjo uka ngapvo wanazidjana tsa wanu, pvokao ngwa una fikira fulani tsa inu, ngwadjibala unamna fulani, namna fulani tsa inu, wao, apvo wowo he namna iyo ndapvo wadjo shinda wadje imposer, wende oharimwa e mabundjilio mbali na mbali yadjo fanyisha baada mabalu kumani yadjo uroha, wambe uka, non, non, pvanga randzo ndrongoo fulani. Ah, Henry, tsika udjo kaya mndru mdzima kana ushinda afanye ndrongoo hama ndizo. Donc, tsifanya ze hazi zo ba Abdallah Abdou Hassan. Sha, eza djiri hindrini, tsihundrana na déception, pvokao déception iyo jusqu'à maintenant, pvahanda pvo nandzo niyambe. Eza djiri hindrini, o wakati nandisa ye fikira ya uka nipare wao, ripveze ridje rifanye cercle yahatru si uma nouveau, ngono, ili ridodjibaliya kima nouveau, ili ridodjibaliya wandru watsu participer hata, o wakati uwo tsifanyiliwa déception no wanama wao. Donc, tsinda ukantsa pvasa ndofanya détail, sha eza djiri hindrini, lazima, ngodjo nsamihi mwanama El Arif Saadi, lazima, ye message ike iwahu iwaswili, Nurdini Mbaye, ye message ike iwaswili, donc, bo Omar Mirali, lazima ike message iwaswili, sha pvafanyishiha négligence, ne mana pvafanyishiha négligence harimwa upande uwo, donc, mongoni mweza mwesheleyo bolt, wakati wo rado fanya ze débat, yadome pvanu problème iliyo, o wandru wanu, hena mndru, esa ngena filière politique, ngena mbapvi hanu pvoka ngudje mpoze. Uka pvanu mi mndru fulani, ritowa mfano, uka leo, mathalan mndru dje El Arif Saadi, ngudjionoka, holiho nde namna rimonao, uwo nde main droite wa Wadani. Apvo kena humkinishiha, yani mndru pvoka wesa hadjipango kaye main droite wahe Wadani, ngufanyo hazi pvadzima, leo ridje ridofanya mna cercle, c'est très difficile pour lui, ya mndru hama nduwo yoka yadje. Apvo tsi ndaye bahi. Sha pvo haina mdzima ngena mbapvi hanu, au ngena mndru pvokao hadungana naye, donc c'est très difficile ya uka rionana rifanye cercle ya ma jeunes, o wakati wo ridodji imposer, he namna iyo, tant que si wandru pvokao karidja paro renga responsabilité ya kisiasa. Sha, amrudi nizambe, ba, zindrongo izo, zinihoza hata, bon, wakati naona Abdallah Abdou Hassani, yafanye direct djana, yambe ukaya pvanu mimi tsina uparo kaya Komori, nione mndru mndru adjina, pvokao ka harimwa, yafanye hazi harimwa sirikali, yadje yarenge responsabilité, to ngamwandzo ndopvi, ngamwandzo Nurdini Mbaye, ngamwandzo Mirali, ngamwandzo djau, nimwambiyo ukaya, bo Abdallah Abdou Hassan, o wakati yaka ustahiki. Ewa, ngapvo mwana matswa ipvanu, yedo Muhammad Mbaye Djumadi, hamba nge shahidi yahe ze ndrongo izo, ya ukaya ze ndrongo izo tsika wandza nizifanye dès le début, na tsiparo wanama wona kaushinda, mimi ngami hunu, sha tsipara Bolt, tsimcommissionner, donc Bolt, bon, yeye, wakati uwo, ye kadjakaya hare fikira, sha haka wono ukaya, donc amfikirie fikira iwaswili o wanazidjana wao, ili rifanye cercle iyo, ili randise udjipanga, iho Paris na Marseille, tant que groupe ya jeunesse. Ngono, sha ndjakubaliwa ye fikira, donc apvo ondri wontsi pia. Owafanya ze négligence, apvo ndawo wontsi pia. Apvo, El Arif Saadi hafanya négligence, Omar Mirali hafanya négligence, donc Nourdine Mbaye hafanya négligence, donc Bolto, bon, tsina udjo nambia hafanya négligence, pvoka ude mndru nampara handani, donc sha omwe, pvala wana conclusion ka kenda paro mkinishiha, ritrendziane ndrongoo hama ndiyo. Donc, apvo izo nandzo nambia Abdallah, uka pvanu, ze ndrongoo zambao izo, pvala mtso dunga ne hwishiliya. Sha, pvanu hena ndrongoo ihano wakati wahayo. Donc, le pvandza, laka ustahiki ke ridjipanga, mimi, madama nadjua e tafsiri ya hwendesa daula, uka wo tsi mndru mdzima, wandru waili, sha lazima pvakaye wandru wapangihe wakena groupe halafu wafanye hazi pvadzima, o wakati ze hazi zaka ustahiki zifanyiwa, tsizitria ndziani, halafu tsifanyiliwa déception. Donc, ezadjiri hindri, ezadjiri, wandru wandji harumwa ze manifestation, wandru wadungu zila fikira mbali na mbali, zelehwa, na wala walo na expérience, donc, ola nga wandru wandru harumwa ze appels de Paris, des appels de Marseille, et cetera, et cetera. Donc, ezadjiri hindri, ripvitsi mwaha na mezi mitsanu. Ze nyakati zinu, ngariombao Mngu ke ngasi harimwa ye mezi ya mwiso ya mbaba Lukman, ye ndo zahe. Apvo, ezadjiri hindrini, ezadjiri ndo ukaya, donc, wandru wahondrana na expérience zindrwadjina, wandru waono uoni mndrwadji, donc, wandru wadjidjua, hena mndru handjia harimwa groupe yaka ufanya hazi, o wandru walo harimwa groupe iyo, wesa wamdjua, donc, halafu ze nyakati zinu, risa ridjihundru harimwa namna ndrwadji, ya hindru yambwao, merci yapvo Bolto lo pvanu, ya hindru yambwao, o force vive. Ye force vive yinu pvokao. Donc, yidja iyo mwengoni mwa ze ndzia, pvokao bon, rizienshi hama ndizo, leo mathalani pvakaya ye congrès ya Lyon, yende imkinishiha Marseille ngone mabundjilio yahao, Paris ngone ho mabundjilio yahao, na zila pia ndzia zoka wandru watsahe ndzia, yoke, epvanu namna wandru wadjoka, wadjoshinda wadjitayarishe namna ndjema ya uwana na mbaba Lukmani hindri. Donc, izo tâtonnement pvokao wandru waka udjumo zifanya, na izo normal, harimwa wandru waka udjidjua nyumeni. Donc, ze nyakati zinu, bo Abdallah Abdou Hassan, ngaridjihundrao harimwa dynamisme ya nyumeni. Baadhwi ya wandru ngwapviro wamba ri pacte, pacte, pacte. Tsizamba harimwa direct ke pacte ila, ila ndo tsodjodjwa wina wena mbuwe, wandzihe ndrwadji, wandru warengo, wandru wala waridi wadji wasinye. Haukaya ze nukta zilo harimwa e pacte yinu, izo ngizo harimwa mahala hundrwadji, rabekwa, ngamina commentaire nadjo handza nifanye harimwa e article 2 ne article 8. Hauka article 2 ne article 8 ilo harimwa e pacte, isintsindria hakuu ka ye leadership ngiyo na manjuane, manjuane. Donc, sha wakati nahadisi dami nao, harimwa wandru walo harimwa e pacte yinu, tsi parce que wandru walo ma flexible. Haina ndrongoo pvokao, wandru ngwayono ka ngiyo problématique, wandru ngwadjodjua, wandru ngwadjodjua wezime. Alaikum salam, wana Mabolto. Wandru ngwadjodjua wezime, wandru warekebeshe ze ndrongoo. Kapvatsi hata problème. Amrudi nredjeze. Ye pacte yambe yandzihwa ila, heni pvapvanu pvalo problème, wandru ngwadjodjua wende wezime, pvanu wasinya kwadjafa, wandru tsodjodjua ori. Sha ilo muhimu, ndeze hazi. Ze nyakati zinu, ngapvo commission nne, pvokao zo commission izo, apvo mze Abdallah Abdou Hassan no wanama pia, ze commission izo, isa zitsanganya wandru pvokao, isa wandisa undjia ndziani wefanya hazi, hama ndena marahaba, ngapvo commission yahusu diplomatie, pvokao, ntsu kantsi ndo vumbo wandru, ngapvo commission yahusu mobilisation, na commission yahusu finance, na commission yahusu mobilisation. Ze commission zo ngizo, sontsi pia, haulawana neze expérience razihundra, o wandru ma organisateur wahe fikira ya nyumeni inu, wende watsaho wandru, selon yahusu ze hazi wazifanya, watiyo harimwa ze commission izo. Donc, ze nyakati zinu ngari harimwa kasimu mwa hazi. Apvo wakati hama nda unu, ketsi afdhwali. Ketsi afdhwali, rudi rindjie harimwa débat, pvokao e débat iyo, ngedjo hudja, itiye mbapvi za balbali, oharimwa ile zila organisation ndjema, au ngaridjodjua rambe stratégie, zo karito mbaba Lukmani, c'est pas le temps. Ye temps, ndo wakati mimi, en personne nadjuha. Ngwadjali Bolto nge pvanu. Qu'est-ce que Ngwadjali Bolto tse nge pvanu, ngudjo zesheleya ndro, o wakati nampara, namwambia ukaya nge bidi ripare El Arif Saadi, nge bidi ripare, papa iso kashi, Omar Mirali, samahani. Ripare Nurdin Mbaye na wala ripveze rifanye ye groupe yahatru, pvapvo kawe ye groupe iyo, ngedjo ukaya, yedjo formeha ne jeunesse, wakati wandru wado baliya ze fikira, wendji harimwa ema bangwe mbali na mbali. Donc, ngwadjali boltonge pvanu. Donc, apvo apvasa, izo nandzo nambe Abdallah Abdou Hassan, ze nyakati zinu, untsi wakati ya ukaya ridje rifanye discours, rambiye ukaya wandru pvokao wafanya hazi rangu harumwa indépendance, hata apvaha karina udjo wasoutenir. Mimi ngamwandzo wandru pvokao, wandru wao, wandru wa nyumeni, montsi. Ye fikira ngiyo impossible. Ye fikira ngiyo impossible, haukaya, pvanu, hama nde namna nazamba, pvanu ndrongoo za husu hwendesa ntsi, inu tsi ndrongoo ya husu mndru mdzima, au wandru wayili, au wandru wararu. Inu nge bidi yo kungumanyo lila nambwao parti politique, pvokao ngilo na mishindzi ngali djitayarishao, ukaya, donc, sawa, wahundra na expérience, ngondo warenge responsabilité. Donc, e fikira iyo, bo Abdallah Abdou Hassan, iyo kaustahiki ke mathalani ngwambo ukaya. Apvo, tsi ndo ukaya leo ngambaki, aka Nurdin, amdjo soutenir Nurdin, aka husoutenir Nurdin, Nurdin kana urenga yezi. Aka hwamba ngo soutenir Omar Mirali, Omar Mirali kana uruma, he namna inu. Wadjo uruma, ndo walona ze composition politique, walona mishindzo harimwa ze ntsi, hauka pvanu ramba ngariwanao démocratie, c'est-à-dire que ngariwaniao pvake élection transparente. Apvo walone mishindzi ya ukaya wa vote. Iya. Nde pampa peso kashi. Afrika mimitai. Hai, ncho tomate ne? Tomate. Samahani ngami ndemo na pvanu. Donc, apvo, wanu walona ze parti, watru walona ze parti politique, walo harimwa emidji, walo uhula, wazingara, wawesa wazingara yentsi, aka nge bidi rike ma royaliste, wao ndo walone chance 80% ya ukaya warume Ndzuwani maudu. Donc, apvo nge bidi yo rifanye hata ritsidoka, ritsido enshi harimwa tabiri. Au ritsido enshi oharimwa zila eza djodjisa. Mngu ahipvendze, o Wakomoro wendji pvose wadjodjipvi okale ondru damu za nyumeni, izi zirenge daula. Sha izo kazitsudungana ne kweli. Ani, parce que kapvatsi ndrongoo ndziro pvokao yotsongeza mwanadamu ha échouer, hama mwanadamu yenshi harimwa tabiri. C'est très dangereux. C'est très dangereux, j'insiste. Mndru ufanya hata hakadoka harimwa tabiri. Uka pvanu, ntsidjo andza ne uhe. Au pvanu mathala namwandzo entsi inu nitiye béton, yontsi piya pvatsike mndru randru atsido no wingu. Donc, izo nandzo nambe, iyo bumbwa hi, iyo nde yadjodjisa, Wakomori wendji wadjodjipviwa, enge nkia mathalani, ye ziri ngwani wandru wa nyumeni, sha iyo ketsi possible ze nyakati zinu. Donc, sinon. Donc, apvo ka wandru wabali ye fikira iyo ba Abdallah Abdou Hassani. Donc, tsi ndo ukaya wandru ngwendo wake marginalisé pia, sha e Komori kena paro ndra mndru wa nyumeni ya warume. Donc, e suala, eho liho, pvafanyiha ye retard. Wanu, wandru nao, na kandze ketsi wapara Mngu adjali boltonge pvanu. Rifanye groupe rido hadisi. O wakati akaustahiki ke ridjipanga, waharaya. Halafu ze nyakati zinu, o mpira wisa wandru wasa walo harimwa daraja zindrwadji. Donc, tsi hale pvanu, riomba ombe ba Lukman ende zahe. Ehe, e ngaridjo ufanyadje, haulawana na ndrongoo pvokao ngiyo ngedjo ka pratique. Haulawana na ndrongoo ya kweli sha tsi tabiri. Hata rifanye mbadiliho harimwa e daula hindri. Au kakarina kushinda rifanye mbadiliho d'une manière directe. Sha omwe rike karibu no mbadiliho. Ye proposition yahangu yo tsiyamba, tsi hale pvanu, tsika harimwa discussion, ndami na SMS na wanama wandrwadji. Pvoka utsamba uka, holiho nde namna haweliyo, ye ilo possible hautawa ze tabiri. Sha rike oharimwa e kweli. Ye kweli pvokao ngasiniyo, si wanazidjana, ya uke kweli yo ribaliye rende rafanye changement, amridi nredjeze. Or ya tabiri. E tabiri hindrini, sha mi kana uruma apvaha, kwa baba sha mi ngende warume. Ani bari pvanu ngapvo wandru wendji wadjodjipviwa. Au mathalani Omar Mirali ende warume. Au ndo pvile, pvangu, pvanu, Omar Mirali ngudjo ka urumadje. Donc, bahe kweli, ye kweli, iliyo apvasa, madame, pvesa pvafanyihwe dérapage. Ya uka karidja shinda radjipanga, wakati akaustahiki ridjipange, ye kweli nda inu. Ndo ukaya, owahu watru wanu, rihisa, rifanya hazi ndasi nao, plus d'une année et 5 mois. Apvo risa ritsanga pvadzima, oharimwa ye hazi renda ratombe ba Lukmani, apvo kena humkinishiha, maudu ramba uka wandru rawanane, radungana nao rawanana bwana rangu mwaha wa kamili na 5. Ndjeli ba, apvo tsina ukanda mi nawe bo SMS, bo Larifu rifanye hazi pvadzima. Aha, utsodjo kanda we ne Larifu rifanye hazi, une année et 5 mois, udjo ambe bo Larifu pvanu wenda, we tsina udjo fanya hazi ndami nawe. Emana wakakubali wende wafanye manifestation ndawe nawe hindri. Amba leo bo Hasani Hamadi, tsina udjo fanya hazi ndami nawe tsena. Aha, utsodjo kanda we na Hasani Hamadi, rangu ngasina une année, 5 mois, wandru wataabiha hata udjo ambe uka Hasani Hamadi, tsina ukana mwoni wone Hasani Hamadi refanya hazi pvadzima. Au weka prezida, au mradjine ka prezida. Ati ntsu handza tosha. Aha, utsodjo kanda tsina tosha hata basa. Ridjana bo tosha kena humkinishiha rifanye hazi pvadzima. Iyo, ikaustahiki, hazi Hamadi izo, izo hazi zakaustahiki zifanyiha ava. Tsiwambio ka tsitrende nifanye ze hazi izo, tsihondrana na déception. Ndjahondrana na jawabu, o wakati yakaustahiki kele jawabu lifanyishiha. Donc, ye istahikiyo apvaha, ngaridungana one kweli. Wahu watru wanu, rifanya hazi pvadzima, rihadisi pvadzima, ngasi oharimwa ze groupe mbali na mbali, ngarifanyo hazi pvadzima, iyo tafsiri ya ukaya, maudu, ye Komori ya maudu, e ya maudu, maudu mbaba Lukmani, yadjoka uroha, apvo nge bidi rifanye hazi pvadzima, iyo nde kweli, eni tsotsi ndiyo, iyo tabiri. Eni tsotsi ndiyo, iyo tabiri, na tabiri, iyo nde yatsongeza wanadamu wendji wa échoué. Pvala ngo mngotsona mndru pvala hazalwa, ni mbaba na mdzadze nda kantsi harimwa baraza, handizo angaliyo kaya ngudjoka waha majumba, ngudjoka hana magari, na pvala katsuenda lekoli, katsudungana ne kweli ezitso tsongeza, un jour yake mndru okaya wahe nyumba. Donc, wandru wa wana, mabani yahe ya mbiri, haka hula dora, hadola mwao. Apvo nge, e kweli, ndo ukaya, o wandru randiso fanya ze hazi pvadzima, apvo lazima rifanye conviction yahe zitso zahatru, ukaya e kweli, ngeri obligéo, idéologiquement rikubali uka kapvatsi ndrongoo ya saya, kapvatsi. Fikira ndro adje kasi ndo ko wandru wanu, rifanye hazi pvadzima. Aketso kaya ngendo yamkinishihe maudu ye Komori, izingarwa ni wandru watsu paro fanya hazi rangu indépendance hata leo, iyo étape pvo kao ngedjo ndo hudja. Bese baada mbaba Lukmani yadjo uroha, rifanya hazi pvadzima. Iyo nde kweli. Amrudi niredjeze. Ye kweli, ndo ukaya, o wandru rafanya hazi ndasi nao dès le début hata pvasa, apvo mbaba Lukmani yeroha, ngaridungano nao. Rende rafanya hazi pvadzima, baada huyapvo, rindjiye oharimwa ye mikontsi mbali na mbali. Idjo ukaya, akayenda imkinishiha responsabilité fulani. Pvokawa responsabilité iyo, iyo ngelawanao na mwishiliano. Apvo ndasi riamini uka lazima pvake période de transition. Pvanga wandru wamba ukaya, ari ye force vive yinu, ari inu, ngeamba ukaya, no, ari yapvo kapvatsike, hata bo se pvala mhuu wangu Mustafa Saichek, mongoni mwa wandru wafikiri uka ari kapvana ukaya période de transition, c'est faux. Lazima pvake pvadjoka période de transition. Akale wandru wamba ukaya, ye tournante, yende Ndzuwani 2021 na Mwali 2026, yo kwadjamba pvahanu kapvana uka transition. Lazima pvakaye période de transition, e période de transition iyo, ze hazi mbali na mbali zifanyiwa, e constitution ya 2008 itsudjwa, e ze hindrini, zila loi organique zitundwa, wandru watunde ze ndrongoo ndrongoo, hata e président Mndzuwani yadjo renga ze responsabilités zahahe, sha wandru watowa ze confusion mbali na mbali, hene siwa ngwadjidéveloppé o ndro ndro ndro, oharimwa, holiho, nde namna ye constitution ya 2001 yafanyishiha. Donc, le période yahe ye transition, iyo période yo ukaya, sontsi pia ngaritsanganyihao. Ndasi no wahuu watru, pvoko ngasi harimwa e mbwana yinu, baada huyapvo, harimwa e mikontsi mbali na mbali, baada pvo ze responsabilités, ngazidjo ulawana, nasi sontsi pia. Si wandru pvoko ngasi harimwa e mbwana yinu, akayenda imkinishiha, Hassan Hamadi hatsungulwa, haulawana ne groupe yahatru, sontsi pia ridjo ukaya pvo, yarenge responsabilité fulani yende djo renga. Akayenda imkinishiha, Omar Mirali, yende yatsungulwa, Omar Mirali yende djo renga. Akayenda imkinishiha Nurdin Mbaye nde yatsungulwa, Nurdin Mbaye nde djo renga. Akayenda imkinishiha SMS nde yatsungulwa, SMS nde djo renge responsabilité. C'est la réalité. C'est la réalité des choses. Et je répète, narifahamu huyeshi harimwa tabiri. Eyahusu ukaya e daula ya Komori irumwa ni damu za nyumeni, iyo kena humkinishiha yandise baada mbaba Lukmani yadjo uroha maudu. Iyo impossible ni hwandzo yake harimwa tabiri. Nake harimwa tabiri, iyo affaire hahe, she kweli. Ndo ukaya baada mbaba Lukmani yadjo roha, ye période yahe transition, sontsi piya si wandru rilo harimwa ye bwana yinu, ngaridjo ukantsi ridjo shiliana zila position mbali na mbali zandzao zendese transition, e baada huyapvo, ye mfaume mu Mndzuwani, donc, wo ndo ngudjoka voté, wo ngudjoka hantsi ye gouvernement yahahe, e namna yadjoka hona maswilaha. Sha, oharimwa ula ukaya, rikena twamaa ya ukaya daula yahatru ngedjo ukana damu za nyumeni, iyo nge obligéo wanu wambwao wanazidjana, Abdallah Abdou Hassan wambao ka wo ndo wandru pvo kawa watrende ngodjo wadunga, nge bidi wake ma plus actifs, wandjio harimwa ye mabangwe mbali na mbali. Ikoni pvapvahanu ze ndrongoo zahusu ye ntsi, zambwao ike ngwao yapvo. C'est ça, ino pvapvahanu yakaustahiki ke, Abdallah Abdou Hassan ngo insiste, oharimwa ye kweli ya ukaya, na mtafadhwali Mnyezi Mungu, nyi wanazidjana wa nyumeni, mtsidoka dingoni, na mdo baki harimwa ze hazi, na mdo fanya hazi ndro, ni wakati pvadjoka hambwa ndrongoo zahusu ye daula yanu mke yapvo. Yaani, mtsike wandru wodoka mdoka dingoni. Maudu mbaba Lukmani yadjo uroha. Ba izo, iyo nde idjo tsongeza mke karibu, na ukaya mrenge ze responsabilité, mdje mwonese udjizi wahanyu. C'est ça, ino pvapvahanu ye débat yakaustahiki ikaye. Iyo nde namna yakaustahiki relewana. Apvo mrudi niredjeze, e kweli, nge bidi yo ri encourager o wanazidjana walo harimwa ye bwana yinu, wake djumwa udja avancer. Wake djumwa ufanya hazi ndro, wake djumwa urantsi undru wa dingoni, wake djumwa urantsi ndrongoo za udjoneya, wake djumwa udjihisi uka wandru warenge responsabilité. Ili oharimwa ye marengo mbali na mbali yadjo ukaya leo, yaliyo leo pvanu, na maudu, ike wandru wao, ngwadje mpozeo na honesa zila expertise zahao za hazi, ba iyo nde idjo utsongeza wake karibu na zila responsabilité, pvoka wo, Abdallah Abdou Hassan na wasaya, mdjo handza wazirenge. C'est ça, c'est la réalité. Sha e yahusu ukaya damu ya nyumeni. Damu ya nyumeni. Irenge yezi ba maudu, uka wo ndo wandru Abdallah Abdou Hassan udjoka très courageux ufanya hazi. Baada mbaba Lukmani yadjo henda zahe, iyo tabiri. Ne tabiri iyo, iyo tabiri ndziro, pvoka nge bidi isunzusiwa. Nge bidi rike harimwa ye kweli. Ritsidjoka hama nde djo wandru wa échoué, pvoka wandru wendji wa échoué, wandru waka wendji harimwa tabiri. Donc, izo nde zinu nakandza nidje nizambe, pvanu, kayiri, nifanye conclusion, na video woyi mna video nakahandza neleze mwanama Abdallah Abdou Hassan, sha nambiye baadhwi ya wandru, pvokao ngwao harimwa confusion. Ngwao na confusion ya wandru wadingo dja welapvizana, na wandru wadingo fanya débat. Abdallah Abdou Hassan habaliye débat he pvuri za en public. Apvo lazima yadjibulwa en public. Engeka mathalani, harenge téléphone, hanipara, hapara wandru fulani, hamba ukaya pvanu zinga eze ndrongoo yakauzamba harimwa direct zila, rihadisi en privé, apvo tsidjo mdjibu en privé. Sha rangu hadja harimwa ze réseaux sociaux hafanya, haeleza he namna yinu, apvo lazima nidjo harimwa ze réseaux sociaux, nimweleze e namna nionao, pvamwedja no ukaya, hena mdru, o namna yakaurongoa hakaustehi mwananya. Abdallah Abdou Hassan, apvo yakaufanya ze direct iyo, kadjada mdru, hata ngamfanyo direct yinu, ndjade ya mdru, ngani mvumbu wondo, sha inu mibambandrano ya fikira. Ni mibambandrano ya fikira yanu, inu mibambandrano pvokao yadja en public, lazima yambwa en public, nyi wandru pvokao, ngapvo mwana matsuo dingo dja harimwa Facebook, ni wakati, mathalani nafanya mna hindrini, mna correction yahusu ndrongoo zambwa ni mwanama, ngutsoamba ari pvala ngam opposé, ari pvala ngami infiltré, ari pvala ngami mdru, ari ngami ntsi hunu ntsi hula. Juzi mathalani, wakati yahusu tsishiya direct, pvokao tsi Abdallah Abdou Hassan, tsishiya mdru yakauvumbuwa Said Haruna. Halafu e namna yakahumvumbuwa yapvo, yakahumdeya, yaani sitsi mhe roho. Hauka ze ndrongoo zinishiya eshe hitswa. Tsidja tsifanya direct, tsi nde direct ya Abdallah Abdou Hassan. Ngamdjo kaya, Abdallah Abdou Hassan hafanya direct, haonesa ndrongoo za Hassan, za Said Haruna, sha mimi ndjeshiya ye direct iyo. Tsishiya mne ndru mtiti. Sha mimi ye direct nakahifanya, tsikahifanya ya mdru mdrwadji. Pvokao e namna yakahumvumbuwa, yaani ngozi yangu ikautsintsimha. Tsamba non, c'est trop ça. Donc, halafu tsifanya mna correction kaya pvanu, attention, pvanu e bwana yinu, e namna nionao, ye méthode ketsustahiki ke namna yinu. Iyo même chose, o wakati yahusu mufti al-Jumhuriya, Baada ya fariki, nadja nafanya mna correction hangu ka mufti hafu, wo mndru pvokao ngena tarehi inde ya usomesa wazee wahatru na djau na djau na djau. Kayiri, idjoka afdhwali, wandru warentsi ho mvumbuwa nayi baada ya fariki, ba pvanu wo mndru muhimu harimwa e daula, harimwa e tarehi yahe daula, quelle que soit ze différence rakaniso ndasi naye omwisoni. To iyo proposition pvokao tsifa. Yo ketsoneso kari mi infiltré, ari pvanu, vraiment wakati mndru tabi. Idja ye sujet ya Mohamed Shafiu, tsidja tsamba ukaya non, ye méthode ipvirwa nayi, na he kweli, baza ndrongoo nazamba pia sha kapvatsi hata mndru djo djana pvo kapvanu sha mufikiri nayi. Non, c'est fikiri, ukaze no ngatsingo hida harimwa la direction, na kana yamba. Donc, pour le moment, Mohamed Shafiu, nge harimwa ze hazi, nguzifanyo, ngudjelezo, même chose. E affaire ya mufti, wandru wendji, ngwaonao walo harimwa e mbwana, ngwaonao ka c'était très excellent, ya uka wandru watsibaki wadodeya mndru mndru hazi, ya fariki, ya rumishihe ntsi inu, maha mindji. Donc, leo maudu, e namna nadjelezo harimwa ye point ya Said Haruna, ukaya kayiri, ze critiques zahatru, zike critiques pvokao ngazidjo doka na contrôle. Tsukaya, hena ndrongoo mndru atsohamba. Sha kiyo tsikete, na kiyo tsikete. Kukuri shitara, ochitara, nanga, mo, dameyo. Kore papa mote yi. Kore yi. Ncho tumate. Papa mosugo wari masinote. Gome. Donc, voilà, tsika harimwa point. Voilà. Donc, ya husu ye, comment dirais-je ? اللهم صل على محمد، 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 اللهم صل على محمد. Nde, tsika harimwa ye point ya husu ye, voilà, tsika harimwa point ndini. Pvane mwana dja pvanu ngaritsabuo hao en même temps. La situation de notre pays, on n'a pas besoin de faire science politique, on n'a pas besoin, bravo, Marangu. Ndjodo sheleya pvanu kanta ndjo angalia, c'est aujourd'hui Macron est président parce qu'il fait la politique depuis son enfance. Voilà. Donc, eza Said Haruna, tsiono ukaya ila e namna wandru wakahumdea ika iwasuli daraja ya hadju. Eka wandru kwadja do mesurer, zila critiques wandru wazifanyao, yani, nge, wandru kwadjo dono ka wana wanadamu watsona hata malezi. E surtout pvanu hata e nyama, ngapvo hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, uka kanga mtsindzao na mtsindze ndro. Ngono, pvanu hata ka wandru handa harimwa mbwana, pvanu mndru tsandru tsitso uwe namna wandzao, sha ngapvo mishindzi. Ngapvo mishindzi yahe namna mndru eka uwa. Yapvo tant que des musulmans, ngapvo zila ndrongoo pvokao lazima rizitunde. Hunu ngarifanyao critique, sha ngapvo ndrongoo pvokao zo kazambwa. Hakuka ka mndru hazamba, izo ngazisisa we mwanadamu mwinyi uzamba pvontsi, uke mwanadamu woyi, woyi mwanadamu pvokao katsina limite. Yo tsi tafsiri yo kaka mndru ngwawono na mndru, hata mndru adui wa mndru kafiri, wo, uhandzo ya utowe mndru dahilani. Wo tsi mndru pvokao mndru yatsohamba hina ndrongoo mndru yandzo yambe. Donc, izo, ka mndru hadja ngufanyo mbapvi za critique upande uwo, yo tsi tafsiri yo kari mndru nge infiltré. Halafu ngapvo wandru wadjo pvanu wambo kayari pvanu, apvo nadja nafanya, wana débat hama nda wanu, ari apvo ngam contre, ntsi contre Abdallah Abdou Hassan, ntsi contre mndru, mais c'est comme ça. Yani wakati débat hama nda zinu zidjo do dja public, wandru wado discuter namna inu. Donc inu tsi tafsiri yo ka wandru warema nao. Halafu na mrentsi, pvanu wanu watsi ngodo dja wedja attaque. Kari ndja attaque Abdallah Abdou Hassan, Abdallah Hassan kadja na attaque. Sha donc, heleza fikra. Uka hele fikra iyo hakandza o wandru wontsi pia waishiye. Donc, tsidja tseleza fikra, ngamwandzo wandru wontsi pia waishiye. Donc, apvo ngam résumé, am résumé mahadisi nakahandza niyambe. Montsi, mahadisi yanu yahusuyana. Ngahusuyanao ne direct pvokao ifanyiwa ni Abdallah Abdou Hassan, yeye ngoneso ukaya, donc katsi tayari yafanye hazi, ndaye no wandru pvokao wakao harimwa intsi yahatru rangu 1975 hata pvasa, donc sho wandru pvokao ngudjo wasaidia, ngudjo nisaidia mimi, ngudjo nisaidia Nurdin Mbaye, ngudjo saidia Omar Mirali, ngudjo saidia Ilarifu Saadi, ngudjo saidia na wasa, na wasa, na wasa. Wandru pvokao ngudjo wasaidia, pvangu tsikandza nidje nimrudi, nimwambiye ukaya, lazima rike harimwa e kweli, haukeni wakati wandru watsodjoka harimwa e kweli, wandru kwana uka harimwa ye shawiyo, sha wandru kwadjoka totalement hors sujet, ye kweli ndo ukaya inu mbwana, pvokao riyandisa ndasi na wandru wendji, apvo wandru wao, harimwa e période de transition, lazima rifanye hazi ndasi nao, baada huyapvo, harimwa e mikontsi yahatru iyo nde idjokao udécider zila fonction mbali na mbali, zidjokao urengwa no wadjokao uzirenga, sha e hazi yakausa ikifanyiwa pvasa, ndo utia courage, wala wanazidjana, mbali na mbali, warentso undru wa dingoni, wandjiye oharimwa ye makungumanyo ya kisiasa, baada huyapvo waonese zila compétence za hazi zahao, ili maudu aka wandru ngwabadiliyanao, zila hazi zistahiko zifanyiwa, wandru waono ukaya, pvanu Nurdini Mbaye, we mndru pvokao ye puissant harimwa hazi fulani, na rimnike responsabilité fulani, wakati uwo ridja pia ramba uka, non, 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 e hazi yo nenikwa Omar Mirali, ba Omar Mirali, wo nde yastahiki yarekene hazi yo, hauka yari mwono le pvandza linu, e namna yeka ufanya hazi, et cetera. Yo nde hazi yaka ustahiki yarifanyao apvasa, sha hukaya, karina udjo fanya hazi ndawo nao, amono hama iyo faux pas, iyo tabiri, iyo tsi ndrongoo pvokao ngedunga nao ne arudhi, sha iyo ndrongoo pvokao ngiyo hawani, apvo ngena rilawo hawani, riko harimwa ye arudhi, ridungane ne kweli, itsidjo henda maudu, wandru wadjihundru harimwa situation yokaya, pvatsike hata twamaya yokaya, ye daula ngedjo kana wandru wa nyumeni, na izo ndezidjo udjiri, eka ribaki, karitsudungana ne kweli, karitsufanya analyse yahe kweli. Ha ufupvi tsena, ndidje nukta ya mwiso, yahusu inu yambwao force vive yinu, inu ndziya mwengoni mwa ze ndziya, pvokao wandru ngwaendjezao ze hindrini, zila tension ndjema za ufanya hazi, au wandru ngwatsahao o mahala yoka wandru warendedje, wafanye so ya hadju ili wandru wafanye ze hazi. E yahusu e pacte wiyo amrudi nredjeze. E pacte namna yandzihwa. Ila wala ngwadjo djuwa wandru wena mbuwardi wandzihe ndrwadji, sha ezilio muhimu ngapvo commission mbali na mbali zifanyo hazi, ze commission izo lazima zi épaulewa, haukaya iyo nde mouvement ze nyakati zinu ilo bien organisé ifanyo hazi za msinadi, apvo ndo uka ripveze, riwa épaulé, ripveze, rifanye hazi ndrondrondro, bayi iyo nde ndziya, ngapvo ndziya za saya na wandru wa saya, sha omwe organisation iyo ngiyo bien organisé, kayiri ripveze riwasaidie, nrudi nredjeze. Mimi oharimwa ye pacte iyo, ngamina commentaire oharimwa ye article numéro 2 na article numéro 8, ngebidiyo wandru wetwaliye ndro, ili en réalité, pvanu montsi, harimwa ye critique yangu yahe article 2 ne article 8. Pvanu wandru wesa ngaridjuwao, uke Manjuane, nyi nde ma initiateur. Donc, yo suffisant. Baada pvanu ngwadjo ke Manjuane, ye tournante 2021 yo he Manjuane, et 2026 yahe Mweli. Apvo automatiquement, on n'a pas besoin ridja harimwa e pacte, ridjo andziha ukaya ndrongoo fulani Manjuane nde mashefu. Ah, e Manjuane harimwa e mashefu, harimwa article 2 na article 8. Tsidjona afudhwali pvafanyiwa révision harimwa article 2 ne article 8, ze points zila zaho sintsi ndri yahe Manjuane, ya Manjuane, itolwa ili ila pouvoir yahe unité nationale idomine ye pacte wiyo. Et voilà, nrudi nredjeze ukaya upande wahusu e Manjuane yo automatique, nyi nde mwadja, nyi nde mwatrendeya ye fikira, baada ya 2021. E Manjuane 2026, donc on n'a pas besoin, oharimwa e pacte ila, mdodja mwe sintsi ndri harimwa article 2 na article 8 ya ukaya, e Manjuane djau, e Manjuane djau, e Manjuane djau, apvo ngamkazo yapvo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.